Ya, habis itu aku. Mbak Yaya, ayah batuk, ayah bikin minuman dulu ya. Iya. Iya. Cuaca yang kurang bersahabat sangatlah rentan membuat tubuh kita terkena batuk dan pilek. Meski tak berbahaya, namun batuk dan pilek sangatlah mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Kita bisa memanfaatkan tanaman herbal yang ada di sekitar rumah kita. Oke, kita cari tanamannya. Yang pertama, ini dia nih. Ini namanya tanaman jahe. Ini adalah jahe merah. Setelah jahe sudah kita ambil, kita cari tanaman berikutnya. Ini dia, ini namanya daun serai. Kemudian kita cuci terlebih dahulu daun serai dan jahe merahnya. Setelah bersih, kita pisahkan daun dan batangnya. Daunnya kita potong dan kita buang. Kita sisakan batangnya dan kita kupas jahenya. Setelah itu kita kumpulkan bahan-bahannya. Yang pertama gula merah, jahe, daun serai, dan jeruk nipis. Kita geprek terlebih dahulu jahenya dan daun serainya agar ketika dimasak nanti bisa meresap dan mencampur rasanya. Setelah itu kita masak daun serai, gula merah, dan jahenya, kecuali jeruk nipisnya ya teman-teman. Jeruk nipisnya jangan dimasak. Kemudian kita iris jeruk nipis dan kita peras di atas minumannya. Tambahkan madu sesuai selera kalian. Kemudian kita tuangkan minuman tadi dan kita aduk hingga rata. Minuman herbal pereda flu dan batuk telah siap disajikan. Selamat menikmati.